Stånd. Istan. Stånd. Istan. Stånd. Istan. Stånd. Istan. Handla om. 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 Ovan. Ovanför. Ovan. Ovanför. Ovan. Ovanför. Ovan. Ovanför. Olycka. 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 Äventyr. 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 Rädd. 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 Hålla med. Bli eniga. Hålla med. Bli eniga. Hålla med. Bli eniga. Hålla med. Bli eniga. Tillåta. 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 Redan. Allerede. Redan. Allerede. Redan. Allerede. Redan. Allerede. Låna. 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 Stånd. Istan. Stånd. Istan. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Ovan. Ovanför. Ovan. Ovanför. Olycka. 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 Äventyr. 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 Rädd. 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 Hålla med. Bli eniga. Hålla med. Bli eniga. Tillåta. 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 Redan. Allerede. Redan. Allerede. Låna. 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 Både. Båda. Både. Båda. Både. Båda. Både. Båda. Också. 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 Ambulans. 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 Bland. Blant. Bland. Blant. Bland. Blant.
Bland. Blant. Engel. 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 Arg. Sint. Arg. Sint. Arg. Sint. Arg. Sint. Några. Någon. Några. Någon. Några. Någon. Några. Någon. Argumentera. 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 Runt. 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 Delta i. Delta. Delta i. Delta. Delta i. Delta. Delta i. Delta. Både. Båda. Både. Båda. Också. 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 Ambulans. Ambulanse. Ambulans. Ambulanse. Bland. Blant. Bland. Blant. Engel. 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 Arg. Sint. Arg. Sint. Några. Någon. Några. Någon. Argumentera. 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 Runt. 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 Delta i. Delta. Delta i. Delta. Vaken. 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 Dålig. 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 Bad. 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 Badrum. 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 Strand. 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 Därför att. Fordi. Därför att. Fordi. Därför att. Fordi. Därför att. Fordi. Bli. Bli till. Bli. Bli till. Bli. Bli till. Bli. Bli till. Bakom. Bak. Bakom. Bak.
Bakom. Bak. Bakom. Bak. Tro. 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 Tillhöra. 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 Vaken. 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 Dålig. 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 Bad. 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 Badrum. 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 Strand. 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 Därför att. Fordi. Därför att. Fordi. Bli. Bli till. Bli. Bli till. Bakom. Bak. Bakom. Bak. Tro. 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 Tillhöra. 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 Bredvid. Vid sidan av. Bredvid. Vid sidan av. Bredvid. Vid sidan av. Bredvid. Vid sidan av. Bättre. Bedre. Bättre. Bedre. Bättre. Bedre. Bättre. Bedre. Mellan. Mellom. Mellan. Mellom. Mellan. Mellom. Mellan. Mellom. Mot. Emot. Mot. Emot. Mot. Emot. Mot. Emot. Blockera. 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 Blod. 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 Blåsa. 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 Trubbig. Slöv. Trubbig. Slöv. Trubbig. Slöv. Trubbig. Slöv. Annan. En annan. Annan. En annan. Annan. En annan. Annan. En annan. Publik. Publikum. Publik. Publikum. Publik. Publikum. Publik. Publikum. Bredvid. Vid sidan av. Bredvid. Vid sidan av. Bättre. Bedre. Bättre. Bedre. Mellan. Mellom.
Mellan. Mellom. Mot. Emot. Mot. Emot. Blockera. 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 Blod. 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 Blåsa. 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 Trubbig. Slöv. Trubbig. Slöv. Annan. En annan. Annan. En annan. Publik. Publikum. Publik. Publikum. Tråkig. Kedlig. Tråkig. Kedlig. Tråkig. Kedlig. Tråkig. Kedlig. Vem som helst. En var. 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 Något. Vad som helst. Något. Vad som helst. Något. Vad som helst. Något. Vad som helst. I alla fall. Uansett. I alla fall. Uansett. I alla fall. Uansett. I alla fall. Uansett. Be om ursäkt. Be om undskyldning. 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 Uppskatta. Sätt och pris på. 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 Ha sönder. Gå i stycker. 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 Ljus. Lys. Ljus. Lys. Ljus. Lys. Ljus. Lys. Föra. Bringa. Föra. Bringa. Föra. Bringa. Föra. Bringa. Lugna. Rolig. Lugna. Rolig. Lugna. Rolig. Lugna. Rolig. Tråkig. Kedlig. Tråkig. Kedlig. Vem som helst. En var. Vem som helst. En var. Något. Vad som helst. Något. Vad som helst. I alla fall. Uansett. I alla fall. Uansett. Be om ursäkt. Be om undskyldning. Be om ursäkt. Be om undskyldning. Uppskatta. Sätt och pris på. Uppskatta. Sätt och pris på. Ha sönder. Gå i stycker. Ha sönder. Gå i stycker. Ljus. Lys. Ljus. Lys. Föra. Bringa. Föra. Bringa. Lugna. Rolig. Lugna. Rolig.
Huvudstaden. Huvudstad. Huvudstaden. Huvudstad. Huvudstaden. Huvudstad. Huvudstaden. Huvudstad. Kapten. Kaptein. Kapten. Kaptein. Kapten. Kaptein. Kapten. Kaptein. Vård. Omsorg. Vård. Omsorg. Vård. Omsorg. Vård. Omsorg. Tecknad serie. Tegnefilm. Tecknad serie. Tegnefilm. Tecknad serie. Tegnefilm. Tecknad serie. Tegnefilm. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Slott. Borg. Slott. Borg. Slott. Borg. Slott. Borg. Orsak. Orsaken. Orsak. Orsaken. Orsak. Orsaken. Orsak. Orsaken. Fira. Feira. Fira. Feira. Fira. Feira. Fira. Feira. Århundrade. Århundra. Århundrade. Århundra. Århundrade. Århundra. Århundrade. Århundra. Vissa. Sikker. Vissa. Sikker. Vissa. Sikker. Vissa. Sikker. Huvudstaden. Huvudstad. Huvudstaden. Huvudstad. Kapten. Kaptein. Kapten. Kaptein. Vård. Omsorg. Vård. Omsorg. Tecknad serie. Tegnefilm. Tecknad serie. Tegnefilm. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Slott. Borg. Slott. Borg. Orsak. Orsaken. Orsak. Orsaken. Fira. Feira. Fira. Feira. Århundrade. Århundra. Århundrade. Århundra. Vissa. Sikker. Vissa. Sikker. Billig. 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 Välja. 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 Cirkel. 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 Klass. Klasse. Klass. Klasse. Klass. Klasse.
Klass. Klasse. Duktig. Flink. Duktig. Flink. Duktig. Flink. Duktig. Flink. Klättra. Klottre. Klättra. Klottre. Klättra. Klottre. Klättra. Klottre. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Samla. Samle in. Samla. Samle in. Samla. Samle in. Samla. Samle in. Högskola. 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 Hårkan. Kom. Hårkan. Kom. Hårkan. Kom. Hårkan. Kom. Billig. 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 Välja. Välge. Välja. Välge. Cirkel. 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 Klass. Klasse. Klass. Klasse. Duktig. Flink. Duktig. Flink. Klättra. Klottre. Klättra. Klottre. Kust. Kyst. Kust. Kyst. Samla. Samle in. Samla. Samle in. Högskola. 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 Hårkan. Kom. Hårkan. Kom. Bekväm. Komfortabel. Bekväm. Komfortabel. Bekväm. Komfortabel. Bekväm. Komfortabel. Komisk. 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 Företag. Sällskap. Företag. Sällskap. Företag. Sällskap. Företag. Sällskap. Klaga. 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 Dator. Datamaskin. Dator. Datamaskin. Dator. Datamaskin. Dator. Datamaskin. Förvirra. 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 Bygga. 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 Lyckönskan. Gratulation. Lyckönskan. Gratulation.
Lyckönskan. Gratulation. Lyckönskan. Gratulation. Innehålla. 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 Schack. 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 Bekväm. Komfortabel. Bekväm. Komfortabel. Komisk. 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 Företag. Sällskap. Företag. Sällskap. Klaga. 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 Dator. Datamaskin. Dator. Datamaskin. Förvirra. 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 Bygga. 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 Lyckönskan. Gratulation. Lyckönskan. Gratulation. Innehålla. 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 Schack. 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 Kinesisk. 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 Choklad. Chokolade. Choklad. Chokolade. Choklad. Chokolade. Choklad. Chokolade. Fortsätta. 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 Kopia. Kopiera. Kopia. Kopiera. Kopia. Kopiera. Kopia. Kopiera. Bubbla. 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 Försiktig. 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 Grotta. Hula. Grotta. Hula. Grotta. Hula. Grotta. Hula. Cirkus. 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 Klart. Helt klart. Klart. Helt klart. Klart. Helt klart. Klart. Helt klart. Garderob. Skap. Garderob. Skap. Garderob. Skap. Garderob. Skap. Kinesisk. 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 Choklad. Chokolade. Choklad. Chokolade. Fortsätta. Fortsätta.
Fortsätta. Fortsätta. Kopia. Kopiera. Kopia. Kopiera. Bubbla. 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 Försiktig. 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 Grotta. Hula. Grotta. Hula. Cirkus. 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 Klart. Helt klart. Klart. Helt klart. Garderob. Skap. Garderob. Skap. Korrekt. Riktig. Korrekt. Riktig. Korrekt. Riktig. Korrekt. Riktig. Hosta. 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 Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Par. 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 Mod. Mot. Mod. Mot. Mod. Mot. Mod. Mot. Bortsett från. Untat. Bortsett från. Untat. Bortsett från. Untat. Bortsett från. Untat. Utbyta. Utväxling. Utbyta. Utväxling. Utbyta. Utväxling. Utbyta. Utväxling. Skapa. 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 Farlig. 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 Mörk. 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 Korrekt. Riktig. Korrekt. Riktig. Hosta. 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 Räkna. Tälla. Räkna. Tälla. Par. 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 Mod. Mot. Mod. Mot. Bortsett från. Untat. Bortsett från. Untat. Utbyta. Utväxling. Utbyta. Utväxling. Skapa. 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 Farlig. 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 Mörk. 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 Mörk.
Död. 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 Kära. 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 Utsökt. Nydlig. Utsökt. Nydlig. Utsökt. Nydlig. Utsökt. Nydlig. Ordbok. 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 Annorlunda. Forskjellig. Annorlunda. Forskjellig. Annorlunda. Forskjellig. Annorlunda. Forskjellig. Svår. Vanskelig. Svår. Vanskelig. Svår. Vanskelig. Svår. Vanskelig. Flitig. Flittig. Flitig. Flittig. Flitig. Flittig. Flitig. Flittig. Dela upp. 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 Dubbel. Dubbelt. Dubbel. Dubbelt. Dubbel. Dubbelt. Dubbel. Dubbelt. Dra. Tegne. Dra. Tegne. Dra. Tegne. Dra. Tegne. Dødt. Død. Dødt. Død. Kjære. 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 Utsøkt. Nydelig. Utsøkt. Nydelig. Ordbok. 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 Annorlunda. Forskjellig. Annorlunda. Forskjellig. Svår. Vanskelig. Svår. Vanskelig. Flitig. Flittig. Flitig. Flittig. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dubbel. Dubbelt. Dubbel. Dubbelt. Dra. Tegne. Dra. Tegne. Under. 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 Tidigt. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Tidigt. Tidlig. Antingen. Enten. Antingen. Enten. Antingen. Enten. Antingen. Enten. Generad. Flau. Generad. Flau. Generad. Flau.
Generad. Flau. Ingenjör. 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 Tillräckligt. Nok. Tillräckligt. Nok. Tillräckligt. Nok. Tillräckligt. Nok. Stiga på. Tostin. Stiga på. Tostin. Stiga på. Tostin. Stiga på. Tostin. Ingång. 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 Fly. Flykt. Fly. Flykt. Fly. Flykt. Fly. Flykt. Även. Till och med. Även. Till och med. Även. Till och med. Även. Till och med. Under. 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 Tidigt. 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 Antingen. Enten. Antingen. Enten. Generad. Flau. Generad. Flau. Ingenjör. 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 Tillräckligt. Nok. Tillräckligt. Nok. Stiga på. Tostin. Stiga på. Tostin. Ingång. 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 Fly. Flykt. Fly. Flykt. Även. Till och med. Även. Till och med. Någonsin. Någonsinna. Någonsin. Någonsinna. Någonsin. Någonsinna. Någonsin. Någonsinna. Excitera. Upphissa. Excitera. Upphissa. Excitera. Upphissa. Excitera. Upphissa. Förvänta. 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 Skulle kunna. Kunna. Skulle kunna. Kunna. Skulle kunna. Kunna. Skulle kunna. Kunna. Spricka. Spräck. Spricka. Spräck. Spricka. Spräck. Spricka. Spräck. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Krona. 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 Dagligen. Daglig. Dagligen. Daglig.
Dagligen. Daglig. Dagligen. Daglig. Datum. Dato. Datum. Dato. Datum. Dato. Datum. Dato. Åttonde. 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 Någonsin. Någonsinne. Någonsin. Någonsinne. Excitera. Upphissa. Excitera. Upphissa. Förvänta. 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 Skulle kunna. Kunna. Skulle kunna. Kunna. Spricka. Spräck. Spricka. Spräck. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Övergångsställe. Fotgängerövergång. Krona. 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 Dagligen. Daglig. Dagligen. Daglig. Datum. Dato. Datum. Dato. Åttonde. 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 Skillnad. Forskjell. Skillnad. Forskjell. Skillnad. Forskjell. Skillnad. Forskjell. Yr. Svimmel. Yr. Svimmel. Yr. Svimmel. Yr. Svimmel. Önskan. Önska. Önskan. Önska. Önskan. Önska. Önskan. Önska. Damm. Stöv. Damm. Stöv. Damm. Stöv. Damm. Stöv. Varje. Var. Varje. Var. Varje. Var. Varje. Var. Elfte. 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 Förklara. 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 Uttrycka. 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 Fel. Svikt. Fel. Svikt. Fel. Svikt. Fel. Svikt. Känd. Berömt. Känd. Berömt. Känd. Berömt. Känd. Berömt. Skillnad. Forskjell. Skillnad. Forskjell. Yr. Svimmel. Yr. Svimmel. Önskan. Önska.
Önskan. Önska. Damm. Stöv. Damm. Stöv. Varje. Var. Varje. Var. Elfte. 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 Förklara. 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 Uttrycka. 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 Fel. Svikt. Fel. Svikt. Känd. Berömt. Känd. Berömt. Förmån. Favorisera. Förmån. Favorisera. Förmån. Favorisera. Förmån. Favorisera. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Feber. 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 Fält. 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 Fylla. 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 Hitta. Finna. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Hitta. Finna. Först. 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 Fixera. Fastsätta. Fixera. Fastsätta. Fixera. Fastsätta. Fixera. Fastsätta. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Fälg. Följ. Fälg. Följ. Fälg. Följ. Fälg. Följ. Förmån. Favorisera. Förmån. Favorisera. Rädsla. Frykt. Rädsla. Frykt. Feber. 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 Fält. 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 Fylla. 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 Hitta. Finna. Hitta. Finna. Först. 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 Fixera. Fastsätta. Fixera. Fastsätta. Golv. Gulv. Golv. Gulv. Fälg. Följ. Fälg. Följ.
Utländsk. Främmed. Utländsk. Främmed. Utländsk. Främmed. Utländsk. Främmed. Glömma bort. Glömma. Glömma bort. Glömma. Glömma bort. Glömma. Glömma bort. Glömma. Förlåta. Tillgi. Förlåta. Tillgi. Förlåta. Tillgi. Förlåta. Tillgi. Fjärde. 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 Få. Gevinst. Få. Gevinst. Få. Gevinst. Få. Gevinst. Allmän. Generell. Allmän. Generell. Allmän. Generell. Allmän. Generell. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Gåva. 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 Ge. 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 Klot. Kloden. Klot. Kloden. Klot. Kloden. Klot. Kloden. Utländsk. Främmed. Utländsk. Främmed. Glömma bort. Glömma. Glömma bort. Glömma. Förlåta. Tillgi. Förlåta. Tillgi. Fjärde. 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 Få. Gevinst. Få. Gevinst. Allmän. Generell. Allmän. Generell. Skaffa sig. Få. Skaffa sig. Få. Gåva. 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 Ge. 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 Klot. Kloden. Klot. Kloden. Lim. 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 Mål. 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 Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Bra. Flink. Examen. Utexamineres. Examen. Utexamineres. Examen. Utexamineres.
Examen. Uteksamineres. Gräs. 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 Matvaror. Dagligvarubutik. Matvaror. Dagligvarubutik. Matvaror. Dagligvarubutik. Matvaror. Dagligvarubutik. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Vana. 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 Halv. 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 Hantera. Håndtak. Hantera. Håndtak. Hantera. Håndtak. Hantera. Håndtak. Lim. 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 Mål. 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 Bra. Flink. Bra. Flink. Examen. Uteksamineres. Examen. Uteksamineres. Gräs. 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 Matvaror. Dagligvarubutik. Matvaror. Dagligvarubutik. Växa. Vuxa. Växa. Vuxa. Vana. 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 Halv. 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 Hantera. Håndtak. Hantera. Håndtak. Skörda. Inhösting. Skörda. Inhösting. Skörda. Inhösting. Skörda. Inhösting. Favorit. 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 Vänlig. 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 Om inte att göra. Frustrera. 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 Ytterligare. Längre. Ytterligare. Längre. Ytterligare. Längre. Ytterligare. Längre. Näsduk. Lommetørkle. Näsduk. Lommetørkle. Näsduk. Lommetørkle. Näsduk. Lommetørkle. Hata. Hat. Hata. Hat. Hata. Hat. Hata. Hat. Höra. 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 Höra.
Höra. Höra. Höra. Höra. Himmel. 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 Tung. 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 Skörda. Inhösting. Skörda. Inhösting. Favorit. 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 Vänlig. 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 Om inte att göra. Frustrera. Om inte att göra. Frustrera. Ytterligare. Längre. Ytterligare. Längre. Näsduk. Lommetørkle. Näsduk. Lommetørkle. Hata. Hat. Hata. Hat. Höra. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Dölj. Gömma sig. Dölj. Gömma sig. Dölj. Gömma sig. Dölj. Gömma sig. Vandring. Fotturer. Vandring. Fotturer. Vandring. Fotturer. Vandring. Fotturer. Historia. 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 Semester. Ferie. Semester. Ferie. Semester. Ferie. Semester. Ferie. Ærlige. Ærlig. Ærlige. Ærlig. Ærlige. Ærlig. Ærlige. Ærlig. Sjukhus. Sykehus. Sjukhus. Sykehus. Sjukhus. Sykehus. Sjukhus. Sykehus. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Skynda. Skynde deg. Skynda. Skynde deg. Skynda. Skynde deg. Skynda. Skynde deg. Ondt. Skade. Ondt. Skade. Ondt. Skade. Ondt. Skade. Om. Hvis. Om. Hvis. Om. Hvis. Om. Hvis. Dølg. Gjemme seg. Dølg. Gjemme seg. Vandring. Fotturer. Vandring. Fotturer. Historia. Historia.
Historia. Historia. Semester. Ferie. Semester. Ferie. Ärliga. Ärlig. Ärliga. Ärlig. Sjukhus. Sykehus. Sjukhus. Sykehus. Hungrig. Sulten. Hungrig. Sulten. Skynda. Skynde deg. Skynda. Skynde deg. Ont. Skade. Ont. Skade. Om. Hvis. Om. Hvis. Viktig. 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 Införa. Introducera. Införa. Introducera. Införa. Introducera. Införa. Introducera. Ö. Öj. Ö. Öj. Ö. Öj. Ö. Öj. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Burk. Krukke. Burk. Krukke. Burk. Krukke. Burk. Krukke. Jobb. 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 Ansluta sig. Bli med. Ansluta sig. Bli med. Ansluta sig. Bli med. Ansluta sig. Bli med. Djungel. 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 Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Bära. Bara. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla. Viktig. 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 Införa. Introducera. Införa. Introducera. Ö. Öj. Ö. Öj. Sylt. Syltetøy. Sylt. Syltetøy. Burk. Krukke. Burk. Krukke. Jobb. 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 Ansluta sig. Bli med. Ansluta sig. Bli med. Djungel. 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 Bära. Bara. Bära. Bara. Ha kvar. Behålla. Ha kvar. Behålla.
Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Kök. Köken. Kattunge. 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 Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Känna till. Vet. Sjö. Insjö. Sjö. Insjö. Sjö. Insjö. Sjö. Insjö. Språk. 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 Tvätt. Vaskeri. Tvätt. Vaskeri. Tvätt. Vaskeri. Tvätt. Vaskeri. Låt. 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 Låta. Ja. Låta. Ja. Låta. Ja. Låta. Ja. Begränsa. Gränsa. Begränsa. Gränsa. Begränsa. Gränsa. Begränsa. Gränsa. Linje. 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 Kök. Köken. Kök. Köken. Kattunge. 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 Känna till. Vet. Känna till. Vet. Sjö. Insjö. Sjö. Insjö. Språk. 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 Tvätt. Vaskeri. Tvätt. Vaskeri. Låt. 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 Låta. Ja. Låta. Ja. Begränsa. Gränsa. Begränsa. Gränsa. Linje. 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 Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Huvudvärk. Hodepine. Huvudvärk. Hodepine. Huvudvärk. Hodepine. Huvudvärk. Hodepine. Helikopter. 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 Helikopter.
Helikopter. Helikopter. Kram. Klem. Kram. Klem. Kram. Klem. Kram. Klem. Ignorera. Overse. Ignorera. Overse. Ignorera. Overse. Ignorera. Overse. Inuti. Innsiden. Inuti. Innsiden. Inuti. Innsiden. Inuti. Innsiden. Intressant. Interessant. Intressant. Interessant. Intressant. Interessant. Intressant. Interessant. Lägga. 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 Liv. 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 Lyssna. Lytta. Lyssna. Lytta. Läsa. Låsa. Läsa. Låsa. Huvudvärk. Hodepine. Huvudvärk. Hodepine. Helikopter. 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 Kram. Klem. Kram. Klem. Ignorera. Overse. Ignorera. Overse. Inuti. Innsiden. Inuti. Innsiden. Intressant. Interessant. Intressant. Interessant. Lägga. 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 Liv. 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 Ensam. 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 Massa. Mia. Massa. Mia. Massa. Mia. Massa. Mia. Tur. Heldig. Tur. Heldig. Tur. Heldig. Tur. Heldig. Maskin. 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 Galen. Gal. Galen. Gal. Galen. Gal. Galen. Gal. Sätt. Måte. Sätt. Måte. Sätt. Måte. Sätt. Måte. Marsch. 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 Marknadsföra. Marked. Marknadsföra. Marked.
Marknadsföra. Marked. Marknadsföra. Marked. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Maj. Kan. Maj. Kan. Maj. Kan. Maj. Kan. Ensam. Ensom. Ensam. Ensom. Massa. Mye. Massa. Mye. Tur. Heldig. Tur. Heldig. Maskin. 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 Galen. Gal. Galen. Gal. Sätt. Måte. Sätt. Måte. Mars. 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 Marknadsföra. Marked. Marknadsföra. Marked. Gifta sig. Gifte sig. Gifta sig. Gifte sig. Maj. Kan. Maj. Kan. Betyda. Mener. Betyda. Mener. Betyda. Mener. Betyda. Mener. Medicin. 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 Nämna. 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 Metall. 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 Mitten. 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 Makt. Kanske. Makt. Kanske. Makt. Kanske. Makt. Kanske. Sinne. Sinn. Sinne. Sinn. Sinne. Sinn. Sinne. Sinn. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Ögonblick. Öjeblick. Ögonblick. Öjeblick. Ögonblick. Öjeblick. Ögonblick. Öjeblick. Pengar. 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 Betyda. Mener. Betyda. Mener. Medicin. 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 Nämna. Nämna.
Nämna. Nämna. Metall. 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 Mitten. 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 Makt. Kanske. Makt. Kanske. Sinne. Sinn. Sinne. Sinn. Fröken. Gå glipp av. Fröken. Gå glipp av. Ögonblick. Öjeblick. Ögonblick. Öjeblick. Pengar. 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 Rörelse. Bevegelse. Rörelse. Bevegelse. Rörelse. Bevegelse. Rörelse. Bevegelse. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Film. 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 Måste. Må. Måste. Må. Måste. Må. Måste. Må. Spika. Spiker. Spika. Spiker. Spika. Spiker. Spika. Spiker. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Granne. Nabo. Granne. Nabo. Granne. Nabo. Granne. Nabo. Nervös. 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 Aldrig. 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 Tidning. Avis. Tidning. Avis. Tidning. Avis. Tidning. Avis. Rörelse. Bevegelse. Rörelse. Bevegelse. Flytta. Bevege sig. Flytta. Bevege sig. Film. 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 Måste. Må. Måste. Må. Spika. Spiker. Spika. Spiker. Behöver. Tränga. Behöver. Tränga. Granne. Nabo. Granne. Nabo. Nervös. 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 Aldrig. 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 Tidning. Avis. Tidning. Avis.
Trevlig. Hyggelig. Trevlig. Hyggelig. Trevlig. Hyggelig. Trevlig. Hyggelig. Ingen. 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 Högt. Höjligt. Högt. Höjligt. Högt. Höjligt. Högt. Höjligt. Lägga märke till. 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 Hav. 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 Olja. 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 En gång. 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 Mäta. Måla. Mäta. Måla. Mäta. Måla. Mäta. Måla. Mirakel. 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 Mest. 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 Trevlig. Hygglig. Trevlig. Hygglig. Ingen. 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 Högt. Höjligt. Högt. Höjligt. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Hav. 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 Olja. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Mäta. Måla. Mäta. Måla. Mirakel. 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 Mest. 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 Propert. Ryddi. Propert. Ryddi. Propert. Ryddi. Propert. Ryddi. Högljudd. Stöjande. Högljudd. Stöjande. Högljudd. Stöjande. Högljudd. Stöjande. Ingenting. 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 Ofta. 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 Ofta.
Ofta. Ofte. Endast. Bare. Endast. Bare. Endast. Bare. Endast. Bare. Egen. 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 Packa. Packe. Packa. Packe. Packa. Packe. Packa. Packe. Smärta. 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 Palats. Slott. Palats. Slott. Palats. Slott. Palats. Slott. Förlåtelse. Tillgi. Förlåtelse. Tillgi. Förlåtelse. Tillgi. Förlåtelse. Tillgi. Propert. Rydde. Propert. Rydde. Högljudd. Støyende. Högljudd. Støyende. Ingenting. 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 Ofta. Ofte. Ofta. Ofte. Endast. Bare. Endast. Bare. Egen. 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 Packa. Packe. Packa. Packe. Smärta. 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 Palats. Slott. Palats. Slott. Förlåtelse. Tillgi. Förlåtelse. Tillgi. Passera. Passere. Passera. Passere. Passera. Passere. Passera. Passere. Fred. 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 Perfekt. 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 Plukke. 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 Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bit. Stycke. Bit. Stycke. Bit. Stycke. Bit. Stycke. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Dikt. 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 Dikt.
Dikt. Dikt. Dikt. Dikt. Populär. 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 Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Potatis. Potet. Passera. Passere. Passera. Passere. Fred. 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 Perfekt. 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 Plocka. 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 Bild. Bilde. Bild. Bilde. Bit. Stycke. Bit. Stycke. Tallrik. Tallerken. Tallrik. Tallerken. Dikt. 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 Populär. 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 Potatis. Potet. Potatis. Potet. Öva. Öva på. Öva. Öva på. Öva. Öva på. Öva. Öva på. Föredra. Föredrar. Föredra. Föredrar. Föredra. Föredrar. Föredra. Föredrar. Pris. Premie. Pris. Premie. Pris. Premie. Pris. Premie. Offentlig. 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 Elev. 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 Tryck. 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 Fjärdedel. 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 Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Ganska. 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 Lopp. Löp. Lopp. Löp. Lopp. Löp. Lopp. Löp. Öva. Öva på. Öva. Öva på. Föredra. Föredrar. Föredra. Föredrar. Pris. Premie.
Pris. Premie. Offentlig. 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 Elev. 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 Tryck. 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 Fjärdedel. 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 Snabbt. Rask. Snabbt. Rask. Ganska. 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 Lopp. Löp. Lopp. Löp. Höja. Häva. Höja. Häva. Höja. Häva. Höja. Häva. Läsa. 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 Verklig. Äkta. Verklig. Äkta. Verklig. Äkta. Verklig. Äkta. Spela in. Ta upp. Spela in. Ta upp. Spela in. Ta upp. Spela in. Ta upp. Vägra. Nekta. Vägra. Nekta. Vägra. Nekta. Vägra. Nekta. Reparera. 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 Respekt. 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 Motsatt. Motsatte. Motsatt. Motsatte. Motsatt. Motsatte. Motsatt. Motsatte. Utanför. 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 Dåtid. Förbi. Dåtid. Förbi. Dåtid. Förbi. Dåtid. Förbi. Höja. Häva. Höja. Häva. Läsa. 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 Verklig. Äkta. Verklig. Äkta. Spela in. Ta upp. Spela in. Ta upp. Vägra. Nekta. Vägra. Nekta. Reparera. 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 Respekt. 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 Motsatt. Motsatte. Motsatt. Motsatte. Utanför. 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 Dåtid. Förbi. Dåtid. Förbi.
Jordnöt. Peanut. Jordnöt. Peanut. Jordnöt. Peanut. Jordnöt. Peanut. Skala. Skrälla. Skala. Skrälla. Skala. Skrälla. Skala. Skrälla. Snälla du. Var så snill. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Återställa. Restaurera. Återställa. Restaurera. Återställa. Restaurera. Återställa. Restaurera. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Rik. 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 Sten. Stein. Sten. Stein. Sten. Stein. Sten. Stein. Rulla. Rull. Rulla. Rull. Rulla. Rull. Rulla. Rull. Jordnöt. Peanut. Jordnöt. Peanut. Skala. Skrälla. Skala. Skrälla. Snälla du. Var så snill. Snälla du. Var så snill. Postkontor. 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 Privat. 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 Återställa. Restaurera. Återställa. Restaurera. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Lämna tillbaka. Komma tillbaka. Rik. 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 Sten. Stein. Sten. Stein. Rulla. Rull. Rulla. Rull. Oförskämd. Uhöflig. Oförskämd. Uhöflig. Oförskämd. Uhöflig. Oförskämd. Uhöflig. Rusa. Skynda. Rusa. Skynda. Rusa. Skynda. Rusa. Skynda. Segla. Seile. Segla. Seile. Segla. Seile. Segla. Seile. Salt. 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 Salt.
Salt. Salt. Spara. Lagre. Spara. Lagre. Spara. Lagre. Spara. Lagre. Schema. Rute. Schema. Rute. Schema. Rute. Schema. Rute. Vetenskap. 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 Repa. Ripe. Repa. Ripe. Repa. Ripe. Repa. Ripe. Andra. Sekund. Andra. Sekund. Andra. Sekund. Andra. Sekund. Verka. Synes. Verka. Synes. Verka. Synes. Verka. Synes. Oförskämd. Uhöflig. Oförskämd. Uhöflig. Rusa. Skynda. Rusa. Skynda. Segla. Seile. Segla. Seile. Salt. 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 Spara. Lagre. Spara. Lagre. Schema. Rute. Schema. Rute. Vetenskap. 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 Repa. Ripe. Repa. Ripe. Andra. Sekund. Andra. Sekund. Verka. Synes. Verka. Synes. Mening. Sättning. Mening. Sättning. Mening. Sättning. Mening. Sättning. Tjäna. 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 Flera. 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 Skall. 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 Form. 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 Dela med sig. Dela. Dela med sig. Dela. Dela med sig. Dela. Dela med sig. Dela. Hylla. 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 Glans. Skinna. Glans. Skinna.
glans, skinne, glans, skinne, skjuta, skyta, skjuta, skyta, skjuta, skyta, skjuta, skyta, kort, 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 mening, sättning, mening, sättning, tjäna, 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 flera, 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 skall, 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 form, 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 dela med sig, dela, dela med sig, dela, hylla, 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 glans, skinna, glans, skinna, skjuta, skyta, skjuta, skyta, kort, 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 skrika, ropa, skrika, ropa, skrika, ropa, skrika, ropa, blyg, genert, blyg, genert, blyg, genert, blyg, genert, skylt, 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 tyst, stilla, tyst, stilla, tyst, stilla, tyst, stilla, eftersom, siden, eftersom, siden, eftersom, siden, eftersom, siden, här, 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 sitta, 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 sjätte, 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 storlek, störelse, storlek, störelse, storlek, störelse, storlek, störelse, hoppa, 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 skrika, ropa, skrika, ropa, blyg, genert, blyg, genert, skylt, skylt,
Skylt. Skylt. Tyst. Stille. Tyst. Stille. Eftersom. Siden. Eftersom. Siden. Herr. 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 Sitta. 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 Sjätte. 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 Storlek. Størrelse. Storlek. Størrelse. Hoppa. Hoppe. Hoppa. Hoppe. Sova. Sove. Sova. Sove. Sova. Sove. Sova. Sove. Slät. Glatt. Slät. Glatt. Slät. Glatt. Slät. Glatt. Nysa. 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 Så. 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 Jord. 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 Grov. Ujevn. Grov. Ujevn. Grov. Ujevn. Grov. Ujevn. Säk. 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 Försäljning. Salg. Försäljning. Salg. Försäljning. Salg. Försäljning. Salg. Sjunde. Syvende. Sjunde. Syvende. Sjunde. Syvende. Sjunde. Syvende. Någonstans. Ett sted. Någonstans. Ett sted. Någonstans. Ett sted. Någonstans. Ett sted. Sova. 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 Slät. Glatt. Slät. Glatt. Nysa. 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 Så. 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 Jord. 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 Grov. Ujevn. Grov. Ujevn. Säk. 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 Försäljning. Salg. Försäljning. Salg. Sjunde. Syvende. Sjunde. Syvende. Någonstans. Ett sted. Någonstans. Ett sted.
Snart. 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 Sur. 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 Rymden. Rom. Rymden. Rom. Rymden. Rom. Rymden. Rom. Varg. Ulv. Varg. Ulv. Varg. Ulv. Varg. Ulv. Tal. Tale. Tal. Tale. Tal. Tale. Tal. Tale. Spendera. Bruke. Spendera. Bruke. Spendera. Bruke. Spendera. Bruke. Spindel. Edderkopp. Spindel. Edderkopp. Spindel. Edderkopp. Spindel. Edderkopp. Spridning. Sprett. Spridning. Sprett. Spridning. Sprett. Spridning. Sprett. Stå. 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 Steg. Skritt. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Steg. Skritt. Snart. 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 Sur. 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 Rymden. Rom. Rymden. Rom. Varg. Ulv. Varg. Ulv. Tal. Tale. Tal. Tale. Spendera. Bruke. Spendera. Bruke. Spindel. Edderkopp. Spindel. Edderkopp. Spridning. Sprett. Spridning. Sprett. Stå. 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 Steg. Skritt. Steg. Skritt. Fortfarande. Fortsatt. Fortfarande. Fortsatt. Fortfarande. Fortsatt. Fortfarande. Fortsatt. Berättelse. Historia. Berättelse. Historia. Berättelse. Historia. Berättelse. Historia. Konstig. Rar. Konstig. Rar. Konstig. Rar. Konstig. Rar. Strejk. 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 Strejk.
Strejk. Strejk. Korkad. Dum. Korkad. Dum. Korkad. Dum. Korkad. Dum. Sådan. Slik. Sådan. Slik. Sådan. Slik. Sådan. Slik. Solig. Solfylt. Solig. Solfylt. Solig. Solfylt. Solig. Solfylt. Tilførsel. Forsyning. Tilførsel. Forsyning. Tilførsel. Forsyning. Tilførsel. Forsyning. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Svänga. Svinge. Svänga. Svinge. Svänga. Svinge. Svänga. Svinge. Fortfarande. Fortsatt. Fortfarande. Fortsatt. Berättelse. Historia. Berättelse. Historia. Konstig. Rar. Konstig. Rar. Strejk. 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 Korkad. Dum. Korkad. Dum. Sådan. Slik. Sådan. Slik. Solig. Solfylt. Solig. Solfylt. Tilførsel. Forsyning. Tilførsel. Forsyning. Ljuv. Søt. Ljuv. Søt. Svänga. Svinge. Svänga. Svinge. Tabell. Bor. Tabell. Bor. Tabell. Bor. Tabell. Bor. Tå. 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 Smak. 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 Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Lära. Lära bort. Säga. Fortälla. Säga. Fortälla. Säga. Fortälla. Säga. Fortälla. Fruktansvärd. Fryktelig. Fruktansvärd. Fryktelig. Fruktansvärd. Fryktelig. Fruktansvärd. Fryktelig. En. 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 Teater. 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 Teater.
Teater. Teater. Teater. Teater. Tjuv. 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 Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tror. Synes at. Tabell. Bor. Tabell. Bor. Tå. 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 Smak. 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 Lære. Lære bort. Lære. Lære bort. Säga. Fortelle. Säga. Fortelle. Fruktansvärd. Fryktelig. Fruktansvärd. Fryktelig. En. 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 Teater. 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 Tjuv. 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 Tror. Synes at. Tror. Synes at. Detta. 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 Fasten. Selv om. Fasten. Selv om. Fasten. Selv om. Fasten. Selv om. Genom. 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 Magont. Mageknip. Magont. Mageknip. Magont. Mageknip. Magont. Mageknip. Kasta. Kaste. Kasta. Kaste. Kasta. Kaste. Kasta. Kaste. Slips. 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 Mycket liten. Liten. Mycket liten. Liten. Mycket liten. Liten. Mycket liten. Liten. Trött. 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 Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tunga. Tunge. Tunga. Tunge. Tunga. Tunge. Tunga. Tunge. Detta. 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 Fasten. Selv om. Fasten. Selv om. Genom. Genom.
Genom. Genom. Magont. Mageknip. Magont. Mageknip. Kasta. Kosta. Kasta. Kosta. Slips. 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 Mycket liten. Liten. Mycket liten. Liten. Trött. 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 Tillsammans. Sammen. Tillsammans. Sammen. Tunga. Tunge. Tunga. Tunge. Ämne. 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 Sopa. Färja. Sopa. Färja. Sopa. Färja. Sopa. Färja. Riva. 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 Dessa. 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 För. Och så. För. Och så. För. Och så. För. Och så. Tur. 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 Stad. By. Stad. By. Stad. By. Stad. By. Traditionell. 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 Resa. Reise. Resa. Reise. Resa. Reise. Resa. Reise. Skatt. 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 Ämne. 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 Sopa. Färja. Sopa. Färja. Riva. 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 Dessa. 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 För. Och så. För. Och så. Tur. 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 Stad. By. Stad. By. Traditionell. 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 Resa. Reise. Resa. Reise. Skatt. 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 Skatt.
problem, trouble, problem, trouble, problem, trouble, problem, trouble, förtroende, tillit, förtroende, tillit, förtroende, tillit, förtroende, tillit, dubbelt, två gånger, dubbelt, två gånger, dubbelt, två gånger, dubbelt, två gånger, paraply, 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 förstå, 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 universitet, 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 upprörd, urolig, upprörd, urolig, upprörd, urolig, upprörd, urolig, användbar, nyttig, användbar, nyttig, användbar, nyttig, användbar, nyttig, värdefulla, värdefull, värdefulla, värdefull, värdefulla, värdefull, värdefulla, värdefull, olika, diverse, olika, diverse, olika, diverse, olika, diverse, problem, trouble, problem, trouble, förtroende, tillit, förtroende, tillit, dubbelt, två gånger, dubbelt, två gånger, paraply, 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 förstå, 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 universitet, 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 upprörd, urolig, upprörd, urolig, användbar, nyttig, användbar, nyttig, värdefulla, värdefull, värdefulla, värdefull, olika, diverse, olika, diverse, omfattande, enorm, omfattande, enorm, omfattande, enorm, omfattande, enorm, tandkräm, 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 se, utsikt, se, utsikt, se, utsikt, se, utsikt, by, landsby, by, landsby, by, landsby,
By. Landsby. Vänta. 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 Vägg. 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 Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Vilja. Vill. Ve. Vi. Ve. Vi. Ve. Vi. Ve. Vi. Har på sig. Har på. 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 Vad. Va. Vad. Va. Vad. Va. Vad. Va. Omfattande. Enorm. Omfattande. Enorm. Tandkräm. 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 Se. Utsikt. Se. Utsikt. By. Landsby. By. Landsby. Vänta. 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 Vägg. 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 Vilja. Vill. Vilja. Vill. Ve. Vi. Ve. Vi. Har på sig. Har på. Har på sig. Har på. Vad. Va. Vad. Va. Vår. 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 Som. Vilken. Som. Vilken. Som. Vilken. Som. Vilken. Varför. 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 Kommer. Vill. Kommer. Vill. Kommer. Vill. Kommer. Vill. Önskar. Skulle önska. Önskar. Skulle önska. Önskar. Skulle önska. Önskar. Skulle önska. Utan. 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 Undra. Lurer på. Undra. Lurer på. Undra. Lurer på. Undra. Lurer på. Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid.
Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Garn. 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 Ung. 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 Vår. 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 Som. Vilken. Som. Vilken. Varför. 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 Kommer. Vill. Kommer. Vill. Önskar. Skulle önska. Önskar. Skulle önska. Utan. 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 Undra. Lurer på. Undra. Lurer på. Arbete. Arbeid. Arbete. Arbeid. Garn. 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 Ung. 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 Ung.